Dokmoka along inut keche aso aphan ningkan 69 aphan keche aso aphan longle lease kipi aputhak KSYC atum kachesong pon. Angtang pen kevang keche aso atum aphan Karbi Anglong along adim aklong keche chedetji aphan cheroktok Karbi atum pen nangchesong bomlo. Bonta inut banghini atum lahai keche aso atum aphan dim klong pek pon bomlang. Lasonsi Phuloni Revenue Circle keparlo Dokmoka along inut Mensing Taro isi Miya aphan ningkan 99 mate 99 year aphan longle lease kipi pu arjulongsi arni phai 27 arni KSYC atum ta dampaksi poster ketar dam asai kedeng pon. Karbi Anglong along ARO SK Mondol atum anta Karbi atum saidelo. Bonta lahai chokomar atum angtang pen kevang keche kebe aso atum aphan dim aklong pipon bomlang. Laso ajok Dokmoka angkang ta don 500 an angtang pen kevang keche kebe aso atum nangdo thiplo. Lasi lahai keche kebe aso atum aphan dim aklong keche aputhak nangchesong bom vang bomlo lapen nangchesong bomji. Sai chokche pulote Phuloni Revenue Circle asai hem along anta chesong damji. Lapen kechokchedet bangphu atum aphan amohor ketar asai ta klem ponji pusi KSYC Edison Tokbi sodak pen pachini pon. News Desk Report, P News 7. Kechini na chinilo, tame athak lang bong bong te keche aso kom hek nang na. Tame arulu chok padi Dokmoka along ke, kom se kom population bad delo a house wise ilang tame 3000 abad do 5000 anta lerok-i. Pin theklong ateng ke nanglitum ta chinilo. Lasi nelitum KSYC pen akemang lapen itum Karbi arat akemang, itum song pu just enlok chok. Tame Karbi akhei aphan akesung pusi charja nangkok. Lasi pini dak pen pachini kangtung mai lalo. Ake kachesong nang ta Karbi. Kejor ta Karbi. SK ta Karbi. Mondol ta Karbi, ARO ta Karbi. Kechokche komatlo, keche aso aphan chokche pu nangkoklo, dak pini avi pu nangkoklo je. Itum methang Karbi akhei atum kechokche ajoine si abang ke angrop danglok lok si lasonlo. Pini itum chesonglo, ahokpet amen tame nangthanlo, inut banghini ke 99 years lease kipi pu tame Mensing Taro akhei pu tame itum jongdaklo. Mane kechini an ke jongdak jongdaklo. Kepatu je thai avelo. Longle pelang along abang ke itum mentuni ta aphi chiru ri pisi non anta chesong bomlo si non ephrang kevangji along abang ke komane jongsi longle kejor pen ane strictly pen kipu pen jongsi ako jor bor-idet klem bor-idet pote itum abang ke strictly action nangkok pen ingsai nangkokpo lapen jakong name thur nangpluji itum. Ning kipunglo lak abang ke longle pelang alam aki puthak pen apot. Komentuni ta aphi chiru re lapen SK Mondol atum ta komane Karbi amen en pa en pen ma tribal amen pa en pen longle pherang ke kipa doke lake komane keche aso komane Gupta pu-i, komane Chakraborty pu-i, komane ke dolo. Pen non tribal atum akhei atum asi papleng se do lasi Dokmoka along ke penang an ke lasonsi ningduk memelo lasi komentuni ta nangchechakche lapen SK Mondol atum ta tongsekot pen labangso kechokche aputhak abang ke nanglitum lahai patta abang cancel lo, cancel si pute circle office along chesong sodakpo lapen akechok kenang theklonglok pute ahithi tin nangtum aphoto nangtari kethe pen lake. Lasi nangtum aphan dak pen pinilo, lasi dak pen tame nangchonirilo lapen nangmethang Karbi pinakpo chinghon tha. Nanglitum nanghem chepangtui chot kechokchelo lason bang akhei emethang akhei jutrang jutrang pen ajoine pen nanglitum ahem chepangtui abang ke nangning samse mo nangsu nangsu pu tame labangso lo lapen non pen nangpulo ahirjuno nangpilo longle phelang along pen nanglitum keklem pen dokok hem chepaplang pote mo nangsu nangsu ta birklung-i lake nang dak pen hini itum bang ahirjuno nangpi nangkok. Longle phelang along pu abang ke itum mentuni ta compromise un-e apotsi ining kangpik ining dukpik lapen ining siksakpiklo. Lasi kenoi Karbi atum anta lapen komane Karbi jongsi non ajor thubom lang, nangthekdun thulonglok lang. Komane Karbi non kachesong lo nangkerai dun putangte, ilitum angbong le chipho nang, korte angbong cheboi chebong nang, chechok chechok nang, chetheng chetheng nang, ining kipunglo. No. Ang. Lapu na non ason adon abang ke kom se kom 200 plus bak duk. 500. 500 bak di. Plus dui. 500 plus duk oi lapu na lok di. Anta akimi lang lapu ke. Non tribal side lo. Non tribal lo, Bengali side lo, Bihari side lo. Second Bangladesh pali pura chok lapu ke. Banjri school a highway pen, a PWD road pen dak an nanglitum kapjap an 500 meters so se. 500 meters adak. Di. Adak. La anta sob keche aso side lo. Keche aso side lo. Lapu komat Banjri school area mondol lo ladak puri. Area mondol wise abang ke, netum ma komat lo ko SK dak ke puri ga. Narjari, aphrang duk. Aphrang duk ke Narjari le he. Komane Narjari tame non abang ke latum chelar boi pusi pusitame netum prapjin me tame mondol komat ma klem exactly nangpaklang dakpo. Komane dut pusitame penang an dut ke ladak pusitame jong nangkokpo komat sorkar ma pusitame Penang an sorkar keklem ke la Congress sorkar dodang penang an ladak longle kejor adokok ho. BJP sorkar adu ke dolo he, penang an dolo, tame latum angbong ta pupu un-edetlo. Mane keche aso Congress pen BJP pu tame latum ang isivet a-party ho, a-condition penang pasi la pupu ya lo jo. Baya sorkar le bang ta. Tar pangthek abang ke pini arni si aphan si ketar pon ma mate ni ko-an apharman si tarji lapen ke area konat si tar ponji lapen ke ladak Dongmukak along chotji ma, ma kaprek kaprek along ta lapuson. Kali, kali, kachesong abang ke jis tame dak abang nelitum pina pusi. Kachesong abang ke non abang nelitum song abang ke just Dongmukak along si chesong chotji. Tame along kaprek kaprek tame itum Karbi akhei do-an tame itum abang hala dak ta chesong lapen itum abang pini abang ta chesiklo de. Karbi Anglong along atok anu tame labangso longle phelang abang cherok toni anuttin tame arong tin, arong tin, area tin tame leaders pu dolo. Itum KSYC det pu alam kailo. Arong tin leaders atum tame cherok tok pen dodun nangpo. Longle phelang along abang ke poisa pen ke compromise si abang ke kadokave aphan choningrilo, la-an abang ke tangthu ong komarli. La-an abang ke compromise pusitame lahai along abang ke nangne, longle phelang along an abang ke tangthu ong. Lake le kaprek tong kopi pini la abang ke nangpudun thai hala abang ke to nangtum officer along poisa chohang pasi pasang ta longle phelang along abang nanglitum kopine amen pen jongsi compromise pute ning duklo lapen angton Karbi Anglong tame nelitum labangso awareness lapen postering kuri abang ke angton tame klem lai pusi dum chesik ponlo. Sitame non amat ke dak Dongmukak along akeso abang ke nelitum chepajokde la. Lalu. Itum mathalo, Karbi atum aphansi ako non chesonglo mati di, Karbi atum aphansi nangchedan ni poda. Ke mayok do mathalo, Karbi atum aphansi nangchedan un suida. Non nangli karjap, nangli phi ahem, la hem te achardon ka kikim pane alon kedo la ma hem lo, Karbi ahem lo ma, ma hem lo. Lake mi ahem, alam khan ko hem lake. Te la anak kethe ahem chikim longlo, kosonsi pachikim longlo la. Hello, 99 years alongsi Bensing Taro pune amonit ex chairman si aphrang jor kangdetlo to ho. Tame non komat ne Ronghang Karbi amen si dokoklo. Lasi laso ahut ke lake non BJP sorkar li Congress sorkar si labangso alongle ke kejor kanglo. Lake itum admit lo sitame la non ana thang choklen lake detlo. Lasi nelitum non abang ke just arveli machina jon abang ke na kachesong aphan itum chesik ding.